Ayo kita ke dukun, gua ajak ke dukun ayo, Bang. Ini udah kemana, Pong? Ada dukun sana, ayo, Bang, ayo. Mana ada dukun yang bisa nyembuhin penyakit gua, Bang? Ada, gua tenang aja, Bang, ayo gua Bener nih? Bener, ayo gua anterin. Pala pusing. Pasien ora ono. Udah berapa bulan ora pasien. Aduh. Kopi lagi, kopi lagi. Pasiennya ora. Pusing ini. Tak dapat duit, tak dapat duit. Aduh. Kopi kok nikmat banget. Bang, lo dukunnya, Bang, situ yuk. Lu yakin, Bang, bakal sembuh penyakit gua, Bang? Sembuh, mau gua ayo udah ikut gua. Ayo ikut gua deh yuk. Udah dah, gua ikut deh, ya. Ya, Temen saya nih, Kong, lagi sakit nih. Naik, duduk. Sini. Sakit apa Gak tahu, dia? Kong, sakit apa? Ini, Kong. Engkong, songkong aja lo. Mbak. Ini, Mbak, gini, Mbak. Ini saya kakinya nggak tahu kenapa. Kepala nyut-nyutan, badan meriang. Udah seminggu begini aja, Mbak. Sebentar. Saya lihat dulu penyakit Anda. Coba, Mbak, tolong dilihat, Mbak. Sebentar. Nah, udah tahu penyakit lo. Apa, Mbak? Bentar. Gua kasih ramuan buat lo. Cepet, Mbak, nggak kuat, Mbak. Cek. Cepet, Mbak, nggak kuat, Mbak. Aduh, parah pusing. Cek. Cek. Aduh, Mbak, cepetan, Mbak. Lu minum nih. Nih, ramuan dari gua. Lu minum nih. Ramuan apa itu, Mbak? Lu minum aja udah. Manjur kan nih? Manjur. Aduh, Mbak. Pahit banget, Mbak. Ini ramuan apa, Mbak? Ini ramuan bukan sembarang ramuan. Ini ramuan dari luar kota. Oh, pahit, Mbak. Ya emang pahit. Habiskan. Kalau mau sembuh, Habisin deh. habiskan. Ya udah. Penyakit Anda itu saya udah tebak. Emang apa penyakitnya, Mbak? Emang Penyakit Anda itu males. Anda itu males. Mbak tahu? Kamu males segala-galanya. Cuman kerjaan kamu cuman makan aja, makan aja. Lu yakin ini dukun, Bang? Yakin, Bang, yakin, Bang. Lu masak bisik aja lu. Mbak, lu lihat tuh, Bang. Apa, Bang? Bisik apa lu? Lu nggak percaya sama gua? Enggak, Bang. Enggak percaya. Bisik aja lu. Gua tahu udah. Lu tuh kemarin nggak punya duit. Mbak tahu. Lu malas-malas begini lu. Bukannya dari kerja. Datang kemari. Udah beres sana lu. Beres, beres. Udah, Bang. Oke. Pulang, Bang. Beres. Bang, gua kecewa banget, Bang. Ngajak Udah, Bang. Udah, Bang. Pulang, pulang, pulang. Ya, ngapain, Bang? Hah? Malas datang kemari. Aduh, pasien yang begitu datang. Males, nggak punya money. Aduh, pasien baru kali ini gua dapat pasien males. 70 tahun gua baru dapat kali ini pasien males. Aduh. Abang, bang, kata gua penyakit apa kali ya? Lu mah tujuh keliling, pantes gua mau bawa ke dukun, bang. Bang lu ya, elah. Justru gue juga nggak tahu bawa penyakit apa. Aku pikir penyakit guna-guna, Bong. Lu tujuh keliling itu, kecapean. Gua tahu makan tidur dong, lu gak kerja, bang lu. Kok lu tahu, Bang? Tahu dah yuk. Ngomong aja lu, Bong, lu. Kayak bakso ember. Sama sama lu, bang. Lu sendiri. Aduh. Bong, dah bong, mah bong, bener-bener parah bong. Nganterin temen setengah-setengah kayak begini. Lu mentang-mentang gua kagak punya duit apa? Lu males nganterin. Udah dukunnya juga kayak apa perutnya butulan kentut. Ah, udahlah. Aduh, si Dabong malah ninggalin gua lagi sendirian. Gimana gua cari dukun lagi buat nemuin penyakit malas gua ini? Ah, parah Dabong, Dabong. Ribet amat sih. Ah, jadi pocong aja begini. Belum dapet sertifikat kali. Ya, gini ya. Aduh. Aduh, ribetnya kebeneran dah ah. Kelewatan. Setan mah enak bisa ngilang lah gua mah jadi pocong ini. Modalnya dengkul sama kaki habis dah pada ledes kaki gua dah ah. Aduh, nggak ada manusia ya yang lewat di sini. Aduh, yang bisa gua godain. Aduh, bener-bener dah. Apa sih ini? Aduh. Aduh. Aduh, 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 aduh. Duri cantel ini mah yang ngenain kaki gua. Aduh. Aduh. Belum dapat godain orang malah kaki gua yang bocak-bacak ini mah. Aduh, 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 aduh. Aduh, aduh, aduh. Aduh. Ah, aduh, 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 duri cantel. Aduh. Ribet amat sih gua ya jadi pocong ya. Aduh, karena gua kagak lulus kali ini ya, nggak dapat sertifikat kali ya dari pocong ya. Aduh, aduh, bener-bener ya. Aduh, kaki gua gimana ngambilnya ini jurus cantel nih. Aduh, jurus cantel. Aduh, Ini lagi kemana? Baru dapat aduh, lagi. aduh, ribet banget. Aduh, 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 apa? Lalu apaan lagi ini? Dasar manusia. Apaan Ini lagi yang begini panjang-panjang gua. ini? Aduh, dikirain gua melongsongan nangka apa gua disarukin jatuh ah. Selandung apa bisa jatuh kayak begini? Aduh, gua pocong. Siapa? Pocong. Aduh. Cet, dah. Muka putih amat itu. Mukanya apa muka gua sama. Aduh. Aduh. Makan gue pancong pakai kemiri. Lah lu ngapain cong di mari? Lu kagak lihat apa dah gue di sini. Siapa ini? Tiduran di sini. Bisa lihat gua lu ya. Aduh, bener-bener dah kagak lulus gua dah. Sertifikatnya kagak pulus gua. Aduh. Aduh, bahaya ini. Aduh. Ada berat banget lagi lu. Ah. Apa, Cong? Aduh, kalau gitu mah burung pelan jarak Bali. Iya. Mentega taruh di lemari. Oh. Kenapa lagi lu ada di sini? Kagak tahu apa gua setan lagi mengari. Aduh. Buset dah. Aduh. Ngapain pakai cara tiduran di sini? Tapi gua disaduk sama lu. Lah kan dari tadi udah jatuh sendiri. Ribet gua. Aduh, belum dapat mangsa lu malah manusia. Aduh, lu mau males banget kali ya kerjaan lu. Aduh. Aduh, aduh, aduh. Kenapa lu, Cong? Sakit lah gua ditindih sama lu. Sakit. Aduh. Aduh. Kagak lulus sertifikat gua lah kalau begini mah. Kecil bubur lewat kali. Cakep itu mah. Ngelancong nggak pakai dasi. Ah, tinggalan kali itu mah orang mah. Ah. Nggak tahu aja di sini ada pocong langkat kaki lari. Bangunin gua. Lu mau kemana? Lu mau kemana? Aduh, aduh, tinggal lu mah. Lu kan. Aduh, aduh, aduh. Ah, dasar tuh manusia. Kagak bisa godain gua. Aduh, aduh. Aduh, kemana lu? Gua kejar lu. Aduh, aduh, aduh. Apes banget dah itu. Ketemu pocong lagi tiduran di tengah jalan. Masih ada nggak pocongnya? Ada. Aduh, apes banget bener dah hari ini. Lagi, Cong. Ngapain ikutin gua, Cong? Gua nggak mau. Ah. Gua mau ngikutin lu aja. Ah. Aduh, ini orang pakai jengkol mau makan pete sih. Pantat Kantuk, kantuk. Kantuk. Mending lu kabur aja, Cong. Mau tidur gua. Ah, kagak mempan ya. Ah, aduh. Sial lu apa sih nih? Godain orang yang lagi sial, orang males lagi. Kagak mau kerja. Aduh, dasar manusia. Maunya minta dong sama orang. Kagak mau kerja. Aduh. Begini ah. Ah. Ya Allah. Bang, bang, lu yakin itu dukun, Bang? Yakin mah bang, yakin bang. Eh, lu basak bisik aja lu. Ah, lu lihat tuh, Bang. Ngapa, Bang? Perutnya kayak buntelan kentut. Lu bisik-bisik apa lu? Lagi, Cong. Lu ngapain itu gua, Cong? Gua nggak mau. Ah. Gua mau ngikutin lu aja. Ah. Palang apa diket-iket kayak lemparan sayur. Itu lemparan sayur mulu.